Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Mwadzuka bwanji amalanzi anga kwina kulikonse kumene muli. Griff Chinyama. Lero ndifuna yankhepo pa nkhani yomwe ikuthamanga pa masamba a mchezo okhuzana ndi zomwe zachitika ku MBC. Wina aliyense akuziwa kunena kuti ku MBC kunakhazikitsidwa program yomwe imasogozedwa ndi wamkulu wa ku MBC a George Kasakula, yomwe imaziwika kwambiri program yo ndikunena kuti Timvese, yomwe inali special kungofuna kunyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Pakana zinafika pona kuti Professor Arthur Peter Mutharika analembera kalata ku Misa Malawi yodandaula za program imeneyi, kusonyeza kuti ngakhale mwini Professor Arthur Peter Mutharika zinamukhuza kwambiri pa kunyozedwa kwake. Koma Misa Malawi sinayankhe chinthu china chilichonse. Malingana mukuziwa so iniyo za ndale mene zimadani zimakhalira kuti chipani chine chikakhala kuti chini mphamvu chikulamula pa mpando. Professor Arthur Peter Mutharika sanayankhidwe. Pakana anapitiriza ndi moyo waje wajani kodi wa campaign Professor Arthur Peter Mutharika. Kufikira kuti lero tikunena pano ndi president wa dziko lino. Koma atangosankhidwa Professor Arthur Peter Mutharika, ndikukumbukira anabwera poyera kunena kuti zonse zomwe zinkachitika ku MBC kucha kwa iyeyo wakhululuka, ndipo anthu aja alibe nawo chani kodi mangawa. Ananena atangosankhidwa kumene asanalumbisidweso. Izizi zinkapereka chithunzithunzi chonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ankapereka uthenga onena kuti ngakhale osatira chipani cha DPP akamayiona MBC asayioneso ndi mkwiyo, asayioneso ndi maganizo olakwika, chifukwa iye mwini watani kodi wakhululuka. So kubwera kwa a George Kasakula zulo pa live ndikumapepesa kupepesa Professor Arthur Peter Mutharika kuti amukhululukire, komanso Mai Gertrude Mutharika first lady akhululuke pa zomwe anachita Kasakula. Nimaona ngaliso inali kuvomereza kwina kwa padera potengera kunena kuti Kasakula azindikira kuti ngakhale mwini Professor Arthur Peter Mutharika anawakhululukira, ndipo ananena kuti alibe nawo chani kodi alibe nawo mangawa. Koma tangopita nthawi yochepa pakutuluka nkhani kunena kuti zomwe apanga Kasakula zija amapanga mwakuwumirizidwa ndi anyamata. Pomwe aino aja unati anyamatawo ndi achipani cha DPP. Akuluakulu teri nkhani iyi tiyoneni in sober mind. Ineyo ndikukumbukira mavidiyo anga onse ndakhala upanga mapanga mumzinda wa Lilongwe, andi ndikuchiziwa bwinobwino Lilongwe mmene ilili niponso ni mmene inkapangira pa nthawi yachani kodi yazisankho anyamata azikwanje, anyamata a MCP. Richard Chimwendo Banda amafika ponena kuti anapanga print ma t-shirt achipani cha DPP, ndikumaveka anyamata azikwanje omwe acha, ndikumakapanga zipolowe malo ena cholinga choti anthu akaona azinena kuti anyamata DPP apanga zipolowe. Zimachitika mumzinda wa Yoriyo kodi uno, zimachitika chigawo cha pakati chomwe chino. Andi maina amene oyo ineyo ndili nawo, anthu amene amavala ma t-shirt a DPP, ma t-shirt wokuti amachita opasidwa ndi chipani cha MCP mosogozedwa ndi Richard Chimwendo Banda. Maina amene ndili nawo pakana lero ma t-shirt anyamata omwewo akumazitchula pano kumakhazikika una kuti iwo ndi achani kodi ndi a DPP. Chifukwa choti chipani cha MCP chatani kuti chaluza nkumauza anthu kuti mukatula nthawi chati nkavala chani kodi ma t-shirt ife chipani chathu ndi chiticho kodi njomwe pomwe zili zinthu zabodza. Chomwenso chipani cha DPP chinezi akuyena kuti azitani kodi aziyang'ane kwambiri. 2 a George Kasakula akupanga program manager anali ndi anyamata amene amanena kuti ndi achitetezo, amene amakasiya ku MBC komanso amakatenga ku MBC kumana kuti kupanga cover the boss.
amene akuziwako bwinobwino kuliko kodi ku MBC kuja chifukwa amapita amene kujako ndikumakalandiridwa zomweso kwa ine ndikuthanso kuona kuti ndizotheka kuna kuti akasakula chifukwa cha nthumazi athanso kugwiritsa ntchito anyamata omwewa ndikupita amene kuja mwachizolowezi koma ndikumaka mapero ache nkubwera poyera pa live mana kuti zomwe apanga zichachita kuti ndikola chita kuopsezedwa cholinga chongofuna kunena kuti aononge mbiri ya chipani chani kuti cha DPP ngati zilizoona kuti anyamata anapita amene koko ndi a DPP a George Kasakula abwere anene kuti anyamata awa ndi awa ndipo anyamata awa agwidwe andi aulule munthu amene anatani kuti anawatuma simple and straightforward chifukwa ngati akunena kuti ndi anyamata ndi a DPP ndiye kuti iwo akwatani kuti akwaziwa anyamata amawa tizindikire na kuti tikunena pano chipani cha Malawi Congress Party sichinavomereze kunena kuti chinatani kuti chinaluza sakuthanso kumvesesa malingana ndi mizu yomwe iwo anakhala ngati kuti azika pa 5 years yomwe eno achi amayona ngati kuti mizuyo yakafika pansi pomwe mizuyo inali ya pamwamba anzawo aizulaso mosadani kuti mosavuta ndiye sakuvomereza zambiri ziyenera kumatani kuti kumachitika pa nthawi inoyo ndiye tisanabwere pano tiyeni tifufuze zinthu zibwinobwino tinasanafike pokhazikika kunena kuti tikachite kupanga attack chipani cha DPP tatiyeni timvetse ndi chachitika ndi chani komanso ngati ali anyamata a DPP ine as a Cliff Nyama munthu mmodzi amene ndithu ndinatenga nawonso gawo kumanena kuti iyayi ulamuliro wapita usuli bwino mwazina mwa izo kunali kusowa kwa mafuta forex nziko muno munalibe anthu ankadya chiteze koposa boma la MCP linakhazikitsa kagulu ka anthu kamene kamatchedwa kuti anyamata azikwanje kumkankanka nawo pyeza chiopsezo amalawi chitetezo cha amalawi nziko muno mwazina zomwe anthu zomwe zinachititsa kuti pa 16 September akavotere Professor Arthur Peter Mutharika pokana zinthu ngati zilizo kuti ndiye sindingabwere pano pa ndikunena kuti atakhala ndi anyamata a DPP ine ndikuwayikira kumbuyo no ngati ali anyamata a DPP Professor Arthur Peter Mutharika atengepo gawo ndipo anyamata amene walandire chilango chifukwa anthu dziko muno afuna chani kuti afuna mtendere povotera Professor Arthur Peter Mutharika anthu ankafuna mtendere ankafuna zinthu zosiyana ndi zomwe zinkachitika mbuyo ndipo sitingatani kuti sitingasekerere koma tisanafike point imene tikuyenera pakhale maumbono otani kuti okwanira kuti izi zimenezo zachitika bwanji chifukwa ine ndikuthanso kuziona kuti ngakhale Kasakula akamakhala mtima wake suli chani kuti suli bwino sakupuma bwino athanso ndi kukhala mtima propaganda take tomwe angathe kutani kuti angathe kuchita kumaoneka ngati kuti afuna kutani kuti akuzunzidwa mdziko muno chikhalire ndi kuyiwala zinthu zomwe iye anatani kuti anapanga chimo limazunza munthu mutani kuti olichita iye ngakhale Kasakula atha kukonza njira zosiyana kumafunanso kuna kuti adeserere chipani chachani kuti cha DPP chipani chomwe mtsogoleri wacho wayima poyera nkunena kuti awakhululukira koma iyo safuna kupanga appreciate kutani kuti kukhululuka tabwino ngati kuti zimene zizi ngati Professor Arthur Peter Mutharika anabwera poyera kunena kuti awakhululukira ku MBC ngati iye mkulu wa polisi ananena ngati mkulu wa MBC ananena upanga cha ananena obwera poyera ndikutani kuti ndikupepesa ndiye ngati akunena kuti kupepesa ukuku nkochita kuumilizidwa ndiye kuti Kasakula ayini umunthu fa Professor Arthur Peter Mutharika mujabo atalankhula kunena kuti awakhululukira ndimayembekezera kuti Kasakula atha kuzindikira kutani kuti kulakwa kwawo ndikubwera poyera ndimwinaso ndikutani kuti ndikupepesa ngati mmene zimachitikira zulomo koma akunena kuti zazulo zichazo wachita ifo chotani kuti choumilizidwa tayang'anani pamenepo pa Malawi mutha kunena kuti George Kasakula ayini umunthu ndiye guys teni kamayankhula tizitha kuyang'ana side by side yachani kuti yankhani a George Kasakula nkhala anyamata ali a MCP aje na DPP mmene akunenera abwere ni mayina chifukwa zimene zonso zitha kunkhati anyamata asali a DPP ngati DPP sanatengepo gawo zitha kuakwisaso kwambiri achani kuti a DPP kuona kuti kunena kuti kumuona no Kasakula kuti ni munthu osatani kuti
osagonja chifukwa kuzichepesa kwa Profesa Peter Mutharika mwini amene ali mphamvu anabwera poyera unati awakhululukira ndiye nkhakasakula tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.